1, DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maraynood to sa Indogabos mga tugang ngunyan aldaw nin Huwebes, Abril 23, 2026. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, Legazpi City PNP. Nagpupuon na sa preparasyon para sa inang magayon ngunya na taon. Sarong endangered na green sea turtle na rescue sa Abuyog, Sorsogon City. Gobyerno Probinsyal kan Albay pinagmidbid si International Boxing Federation o IBF World Champion Pedro Kid General Taduran Jr. Apsimo pinag-aadalan ang epektibong mga pagbabago sa pinag-ooprisir na libreng sakay kada beses na may transport strike sa probinsya nin Albay. Sa lado National House Justice Committee, ipinag-oktaba ang pagbutingkay sa tax record ni VP Sara asin kan Mr. Kaini. Pamilya kang EJ case nagrukyaw sa pagbasura kang appeals chamber sa mosyon kan mga Duterte na nagkukwestiyon sa jurisdiksyon kan ICC sa saiyang kaso. Bagong Presidential Peace Advisor nanumpa na kay Presidente Bongbong Marcos. Malacanang hinagadan nin komento kan Korte Suprema may kinaaraman sa kahagadan na medical asin drug test kay PBBM. Sa ibang nasyon, pahayag ni US President Donald Trump manungod sa Iran execution halt, pinahimutikan kan Tehran. Sa lado ng sports, Pinay tennis star Alex Ayala maabante na sa round of 64 kan 026 WTA Madrid Open. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Nagpupuon na ang preparasyon kan Legazpi City PNP sa pagbabantay kan pag-abot kan imahen ni inang Nuestra Señora de Salvacion para sa inang magayon ngunya na Mayo 1. Ini ang nakumpirmar kan DCGB News sa pakikipaghoron kay Police Master Sergeant Carlos Panya kung saan sinabing may direktiba na hali sa Albay PNP na gigibuhon sa Legazpi City ang selebrasyon kan inang magayon. Sigun kay Panya, tanda ini kan pag-aktibar kan kapulisan sa Legazpi City tangani maantabayanan ang seguridad asin pasi orden sa nasabing selebrasyon. Mantang dainin formal na coordination meeting, pinagplanuhan naman kung saan posibleng magbugtak nin personahes ang kapulisan. Magigirumduman na pinaluwas kan diocese na mababaan imahen sa Saint Raphael the Archangel sa Legazpi Port asin maprosesyon sa kahalabaan kan Rizal Street sa Legazpi City papasiring sa Saint Gregory the Great Cathedral sa Old Albay District. Na-rescue asin pinagbuhian na kan Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Sorsogon ang sarong green sea turtle sa Abuyog, Sorsogon City. Segun sa opisina, ini matapos na ipaabot na report ni Justin Ecano, sarong residente kang lugar matapos mahiling ang nasabing hayop. Sa ginibong assessment ang nasabing green sea turtle, ang sarong babae asin may maray na salud na fit for release. May sukol man ining 79 centimeters ang laba kan curved carapace asin 74 centimeters na hiwas asin timbang na 50 kilos. Katakod kay ini sa irarom kan DNR Administrative Order Number 2019-09 or an updated national list of threatened Philippine fauna and their categories. Ang nasabing green sea turtles classified bilang endangered species. Pinag-aapudan man
kan DENR Bicol Regional Executive Director Francisco Milla Jr. sa publiko na i-report ang kaparehong insidente sa Sainda para sa magkakanigong handling kan mga hayop. Pinagbidbid kan gobyerno probensyal kan Albay si International Boxing Federation o IBF World Champion Pedro Kid General Taduran Jr. matapos ang sa iyang sunod-sunod na trayumpo sa boxing. Si Taduran ang tubong libon sa probinsya nin Albay kung sain sa iyang pinasalamatan man ang probinsya sa suportang ipigtatao sa iyang karera. Si Taduran ang namidbidman sa mundo kan boxing dahil sa iyang kaskas asin isog bilang sarong southpaw. Pun kan maging aktibo kan 2015 nasungkit na kaini ang record na 20 gana kung sain 14 ang knockouts, apat na pagkadaog asin sarong tabla. Kan Abril 3 ngunya na taon man kan patumbahon niya si Gustavo Perez Alvarez via 7th round knockout sa Temecula, California. En kaso magkaigwa sa geraray ning transport strike sa probinsya ning Albay, posibleng baguhon na ang schedule o limitaran ang mga biyahe kan pinag-oopresir na libreng sakay kan Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office or APSIMO. Sigun ini sa entrevista kan DZGB News kay APSIMO Chief Bobby Cristobal dahilan ini kan sa indang naobserbaran na daing napapano ning marhay ang bihikulo, sarong simbolo na daing nagiging solido ang serbisyo asin nakukompromisa ang fundok ng Kapitolyo sa pagkukrudo. Sa presente, pinag-aadalan ninda na maghanap ng mas sadit o mas tipid na mga bihikulo para sa libreng sakay. Pinaghihiling maninda ang ibang strategies tanganing dai magulpi ang saindang opisina sa gastos sa krudo. Tangani masiguro ang matanos na paggamit nin mga service vehicles sa kan probinsya nin Albay makondusir nin seminar ang gobyerno probinsyal kan probinsya manungod sa pagmanehar kan mga government vehicles sa Abril 28 sa Old SPA Session Hall. Sigun kay Provincial Administrator Engineer Raul Rosal, tututukan sa seminar ang mga paghururon manungod sa maintenance asin management, regulatory compliance, magin ang mga insurance policies para sa mas accountable na operasyon. Apera kay ni maawat man kan aktibidad na mapalangkaw an antes kan kaaraman kan mga empleyado kan Kapitolyo sa tamang pangataman kan mga propiedades kan gobyerno para sa mas epektibong serbisyo publiko. Pinagkondusir ngunya na aldaw kan lokal na gobyerno kang Ginubatan Albay ang serbisyo caravan sa Ginubatan Community College sa Mauro, Ginubatan Albay. Sigun kay Ginubatan Mayor Anje Maonhoco, manibibang ahensya ang nag-opresir ning serbisyo arog kang Ginubatan Municipal Agricultural Services na may kadiwa. Vet mission arog kang rabies vaccination, deworming asin iba pa. Assorted vegetable seed distribution, vegetable seedling distribution, fruit-bearing seedling distribution asin veterinary mission arog kang dog registration and vaccination. Yaon man kasubaago ang Municipal Health Office na nag-opresir ning yakap registration, free medical consultation, free laboratory as in dental services, pati na ang Provincial Health Office na may libreng mga bulong. Peso Ginubatan na may job fair, Philippine Army na nag-opresir ning libreng gupit asin iba pa. Pinagkondusir kan Legazpi City Veterinary Office and Community Pantry ngunya na aldaw. Sigun kay City Veterinarian Dr. Emmanuel Estipona, ang aktibidad parte kan sa indang Harmonized Intervention for Sustainable Hunger Alleviation and Mitigation Program na maawat na makatabang sa mga jeepney driver sa syudad na apektado kan nagpapadagos na halangkaw na presyo nin petrolyo sa tahaw kan kariribukan sa Medyo Oriente. Ang aktibidad man ang may temang Eggs of Hopes on Wheels, supporting jeepney drivers through unified action and sustainable hunger relief. Ipapaapod sa sangguniang panglunsod kang Tabaco City ang manehamiento kang Tabaco Water District or TAWAD. Dahilan kan pigsasabing palpak na serbisyo ning tubig sa sobrang 10 barangay sa sentro kan syudad.
Sigun sa pakikipaghuron kan DCGB News kay City Councilor Ram Jiangco, nagpadara na siya ning surat kay Tawad General Manager Engineer Noel Bien, tanganing pagpapaliwanagon asin magtaon ning kumpletong report sa sanggunian. Nakapalaman bandigdi na nakaabot sa sanggunian na dakulo na barangay na apektado kang naobserbaran na maluyang pressure kan tubig. May mga water supply interruption asin maati na tubig. Sa impormasyon sigun man kay Jiangco, na partikular na naa-eksperyensyan kaini ang mga barangay kan Marirok, Matagbak, Fatima, San Ramon, Salvacion, Bungabong, Bangkilingan, San Carlos, Cabangan, Magapo, Pinagbungbong, asin Divino Rostro. Abangan pa ang ibang mga barata sa pagbabalikan barata alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinag-oktaba kan House Committee on Justice ang pagsirip sa tax records ni na Vice President Sara Duterte asin Mr. Kaining si Manasseh Carpio dahil sa peligro kan isyong legal kung maipublikar ang mga dokumento. Sa botong 21-4, nagdesisyon ang committee na pinamamayuhan ni Batangas Representative Jervil Luistro na dai pagbuksan na kuhaon nakahon na dinarakan BIR sa impeachment hearing kan Miyerkules. Sa pagdangog sinabi ni BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza na sigun sa Section 20A kan National Internal Revenue Code, pigtutugutan ang ahensya na magtaonin impormasyon sa Kongreso. Pero kung igwang impormasyon kung sain maaaraman ang taxpayer, dapat ining gibuhon kan Congressional Committee sa executive session, apwera na sana kung igwang consent kan taxpayer. Matapos ang halabang deliberasyon, nagboto ang komite asin ang nanggana iyo ang misyon na ipag-oktaba ang pagbukas kan kahon na dara kan BIR. Sinabi man ni Luistro na dai ibabalik kan Justice Committee ang kahon sa BIR kundi mantinido ini sa saindang kustodiya. Nagrukyaw ang nasa 50 na pamilya ng extrajudicial killings or EJK's victims na nagtiripon-tipon sa University of the Philippines Diliman matapos madangog ang desisyon kang appeals chamber na nagbabasura sa mosyon kan kampo kan mga Duterte na nagkukwestiyon sa jurisdiksyon kang International Criminal Court or ICC sa crimes against humanity. Sabay-sabay nindang pighiling ang live stream kan desisyon sa laog kang Atencio Libunaw Hall. Pinangunutan kang grupong Duterte Panagutin Movement ang aktibidad. Naoog masinda dahil nagtrayumpo sinda pero may kamunduan man dahil bako digdi sa Korte kang Pilipinas pigdadangog ang kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Opisyal nang nanumpa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Mel Senen Sarmiento bilang bagong Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kasuudma. Sinalidahan ni Sarmiento si dating Secretary Carlito Galvez Jr. na nagretiro sa pwesto kan Martes para tutukan ang salud kan sa iyang misis asin inuton ang sa iyang pamilya. Bilang Presidential Peace Advisor, sinugo si Sarmiento na pamahalaan ang comprehensive peace process ka nasyon. Isulong ang negosasyong pangkatrangkiluhan asin suportahan ang rehabilitasyon kan mga dating rebelde asin sa indang mga komunidad. Si Sarmiento nagserbing Secretary kan Department of the Interior and Local Government o DILG poon 2015 sa good 2016 sa irarom kan administrasyon ni dating Presidente Benigno Aquino III. Bago ini naging Vice Mayor siya kan Calbayog City poon 1992 sa good 1995, Mayor poon 2001 sagkod 2010 asin representative kan primerong distrito kan Samar poon 2010 sagkod 2015. Nagpaluwas nin direktiba ang Korte Suprema na nagsusugo sa Malacanang na magkomento sa petisyon para sa mandamus na isumutir ni dating House Speaker Pantelon Alvarez. Ang nasabing petisyon iyo ang nagahagad na obligaron si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magsairarom sa pisikal asin mental na eksaminasyon kaibahan ng hair follicle drug test. Kaibanan sa kahagadan kan petisyon ang direktiba na iniluwas asin ipahayag sa publiko ang sarong medical report na nakapalaman kang resulta kang eksaminasyon. Kaibahan ang clinical na kumpirmasyon kang sa iyang pisikal asin mental na kakayanan para gampanan ang trabaho bilang presidente. Tinawan ng 10 aldaw na dai na pwedeng palawigon ang mga respondent poon sa oras kang pagresibi ning abiso para magsumitir kang sa indang komento. Ang lakdang na ini kang Korte Suprema nagbubukas nin mas hararom na issue manungod sa transparency as in accountability kan pinakahalangkaw na opisyal kang nasyon lalo na sa tahaw kan mga pangapudan para sa mas malinaw na pagsiguro sa salud kang kakayahan kan presidente. Nahihiling na ni House Senior Deputy Minority Leader asin mamamayang liberal Party List Representative Leila De Lima
asin ang pagtatapos kan impunity o kawaran nin padusan ni dating Presidente Rodrigo Duterte asin aki kaining si Vice President Sara Duterte. Sabay ang pagligid kan impeachment ni VP Sara asin ang paglilinig kan ICC o International Criminal Court kay Duterte. Sigun kay Dilima sa ginibong impeachment hearing, pinakusog kan Anti-Money Laundering Council o AMLC ang basihan na i-impeach si VP Duterte asin ipadara ang articles of impeachment sa Senado para magkondukta nin pagdangog. Kan Miyerkules, ipinasarman kan Appeals Chambers ang jurisdiction kan ICC sa kasong crimes against humanity na makakaatubang ni dating Presidente Duterte may kinaaraman kan sa iyang War on Drugs campaign. Inabisuhan ni Palace Press Officer Claire Castro si dating House Speaker Martin Romualdez na magsilensyo muna. Tinawanin doon ni Castro na wala pa maning resolusyon may kinaaraman sa pagkakaimbwelto ni Romualdez sa flood control scandal. Magigirumduman na iniluwas niyang video statement kan nakaaging aldaw. Sinabi ni dating leader kan kamera na dae siya matugot na maging scapegoat as in fall guy para makadulag ang totoong korap. Sigun pa kay Romualdez, handa niyang hampangon ini sa anuman na kasong isasaangat kontra sa iya. Bareta sa ibang nasyon, pinahimutikan kan mga otoridad sa Iran ang pahayag ni US President Donald Trump na nagtugot ang Iran na dai ipaglawos ang pagbitay sa 8 babaeng reliyista matapos nahagadon kan presidente kan Estados Unidos. Sigon sa Iranian Judiciary News Agency na Mizan News Agency, daing nakatalaan na planong pagbitay sa nasabing mga kababaihan asin sinabi nindang gibo-gibo man sana ini kan Amerika. Tinawan pa nindoon kan Iran na pigagamit sana ni Trump ang issue tanganing magpasali asin birikon ang atensyon hali sa mga issue sa gyera asin tensyon sa rehiyon. Kay bahan ang issue sa Strait of Hormuz. Sigon sa report, may nagkapirang numero nin mga babaeng inaresto alagad nakalibre na. Mantangan iba naman nahahampang sa kaso na pwedeng magresulta sa pagkakapreso alagad bako sa padusang kagadanon. Wala pang opisyal na pahayag hali sa White House asin Iranian Foreign Ministry manungod sa issue. Sa bareta niya to sa lado ng sports, natukdol ni Filipina tennis sensation Alex Ayala ang panggana laban sa Russian veteran na si Anastasia Pavlyuchenkova sa score na 6-3, 6-3 sa round of 128 kang Mutua Madrid Open kasuudma. Dominado kan Pinay World number 44 ang kawat kung sain itinapos niya ang kawat sa laog ning sarong oras asin 31 minutos. Huminanga ang 34 anyos na Russian tennis star na naging performance ni Ayala. Dahil ang digdi maabante ang 20-year-old tennis star sa round of 64 kang tournament. Sunod na makakalaban ni Ayala si Elise Mertens kan Belgium. Mantang makawat man si Ayala sa doubles kay bahan si Zeynep Zomnes kang Turkey. Nasungkit kan mga amang Pilipinong inventor na sina Bortec General Manager Richard Nixon Gomez asinan sa iyang aki na si Bortec President Rigel Gomez ang sarong imbensyon sa kategoryang pharma sa ginibong Innovate International Invention and Innovation Summit sa Krakow, Poland. Naimbento kan mag-ama ang black garlic sarong produkto na nagagamit nin cytotoxic na aktibidad kan phytochemicals na makakatabang sa mga pasyenteng may helang sa ugat asin nagkapirang klase nin cancer. Ana sabing imbensyon ang nangenot sa sobra 200 na entries hali sa 25 nasyon. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, kaya nang mapantayan ka nagkapirang mga humanoid robots sa China. Ang kaskas kang pinagkukonsiderar na pinakamakaskas na individual sa mundo na si Usain Bolt. Matapos magpaluwas ng bagong modelo ang duwang robotics company. Kang nakaagi ipigbida kang Unit 3 ang test footage kang sa indang H1 humanoid robot na nakarehistro ng kaskas na 10 meters per second na nasa 22 miles
miles per hour. Ang record na ini ang nakapantay kan average speed na 8-time Olympic gold medalist sprinter na si Usain Bolt na 10.44 meters per second kan nairehistro niya ang nagtalang world record sa 100-meter dash kang 2009. Apwera sa Unit 3 nagpaluwas man ang Mirror Me nin sa diri ka ining humanoid robot na pinangaranan mismong Bolt na kung kaya magdadalagan sa kaskas na 10 meters per second. Ngunyan na aldaw, Abril 23 taon 1946 na ilihir bilang presidente kan Commonwealth of the Philippines si Manuel Rojas. Nagtrayumpo si Rojas kaibahan si Elpidio Quirino bilang vice-presidente sa ginibong eleksyon sa irarom kan Liberal Wing kan Nacionalista Party laban kina Sergio Osmeña asin Eulogio Rodriguez. May ikatuluman na partido hali sa Partido Modernista na kompuesto nina Hilario Moncado asin Luis Salvador. Nagsumpa si Rojas bilang ultimong presidente kan Commonwealth kan Mayo 28 taon 1946 asin nagpadagos bilang enot na presidente kan Republika ng Pilipinas matapos maideklarar ang katalingkasan kan nasyon hali sa Estados Unidos kan Hulyo 4, 1946. Alagad naging pinakahalipot ang sa iyang termino sarong taon, 10 bulan asin 18 aldaw matapos siyang mamaaram kan Abril 15 taon 1948 sa Clarkfield, Pampanga kan atakihon sa puso matapos na magtalumpati. Matapos ang sa iyang pamamaaram, nagsalida bilang presidente si Vice Presidente Elpidio Quirino ang nailihir bilang presidente sa eleksyon kan taon 1949. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay banta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga. Ang